Hambai, tini Holodia bisi o 36 mal hati o chini Tipra Mothano hamjagwi, Bubagrano hamjagwi, Bubagrani samungno hamjagwi, oro atta nukhungni, nukhung kaichar, at poribarni 20 ta voter, 20 jona voter Tipra Mothani bana rom phainai hinwi chwngno samani bagwi chwng tini borokno lamsogwi nao. Chini takhuk Ranjan Debbarmani netritwe BJP yakarwi tini takhuk Ranjan Debbarma, Moni Chandra Debbarma, Rongia Debbarma, Pusrai Debbarma, Abhimanyu Debbarma, Podosori Debbarma, Lakshmi Charan Debbarma tai Donsori Debbarma song borokni nukhungni kaichar atta nukhungni 20 jona voter tini Tipra Motha bai phainani bagwi chwngno kok rima bagwi chwng borokno kha bai khu bai lamsogwi nao. Thinango bo chwng sukhe dukhe Bubagra borokni loge tongnai, chwng borokni nukhungni loge tongnai, thansani loge tongnai, Tipra Mothano teibo kwrak khainai, o hatai dophani borokrokno phiyokna bagwi borok tini chini Tipra Mothani bana romkha. Hingkhe ang kok thaisa thainwi swngnai takhuk Ranjanno, tamni bagwi chwng Maharajano kha phurjagwi phaikha. Belai, belai hambai. Takhurok bukhurok tei ani sai okra chakra tongo, tei ani sak salai sak soman tongo. Ang belai no mane Bubagrani bagwi, chini hani bagwi hamjagwi phaio, bono no ang tong, bo baino tongnai, bo baino tongkha chaknai, chini lang nukugo, mane chini langmao toninai bono chwngno nukugwi mane kaham khe twlangnai. Amtwi naikolwi akoi twlangnai bono, bo sara tei mwthang maya. Amtwi hinwi ang hamjagwi khabai khubai kheno phaio, bo sara tei phiyok maya dophano. Chini Tripura rajyo o amtwi hinwi phaio. Pal pal khe slogan rwnai, Maharaja ki, Tipra Motha ki, Bubagra ki, Tiprasa ki, Tipra Motha ki, Maharaja ki. BJP yakarwi phainai Tiprasarokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo.